сылдьан орох тэппит оччотооҕу сиги кэспит атахтарым суолларын арҕа иирин айаннарын ахтар суолам кырдаллара ааҕан билэн сыттахтара ахтар суолам кырдаллара ааҕан билэн сыттахтара. Хара үрүҥ көлөһүммүт ханна төһө түспүтүн кэрэ суолам кырдаллара кэмнэн суоттаан сыттахтара кэрэ суолам кырдаллара кэмнэн суоттан сыттахтара. Үтүө киэһэннээн күндү телевизорынан көрөөччүлэр! Биһиги бүгүн ыалдьыттыыбыт кырдьаҕас Моорук нэһилиэгэр Апросимов Аполлон Михайловичка. Аполлон Михайлович РСФСР оскуолатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, бочуоттаах бэтэрээнэ, учууталлар учууталлара уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун уонна Моорук нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Биһиги бүгүн Аполлон Михайловичтан кэккэ боппуруостарга эппиэттииригэр көрдөстүбүт. Ол курдук Аполлон Михайлович дьэ бэйэҥ олоҕуҥ хантан-туохтан саҕаланан, төрөппүттэриҥ, төрөөбүт өтөҕүҥ, хайдах-туох этэй дьону кыратык сырдатыаҥ да баһаалыста. 1992 сыллаахха Убаҕар нэһилиэгэр холкуостаах дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтүм. Аҕам Апарасия Михайлович диэн оччотооҕу холкуос бастыҥ үлэһитэ, холкуос тусуос диэн бастакы холкуоска тэрийэ кыттыспыт киһи. Оттон ийэм үксүн дьиэ көрөөччүтэ олорбута. Оччолорго Эстэрээппэ диэн баар эбит, ол эстэрээппэ чугастааҕы ыаллар оҕолоро мунньан былыргынан ити дьассаат курдукка онно сүнньүнэн үлэлээн өлбүтэ уонна кэнники сылларыгар маҕаһыыҥҥа остуорастаабыта. Онтон бииргэ төрөөбүттэр төрдүөбүт, бэһиэбит, биир убайбыт армия баран өлбүтэ, улахан убайбыт Төрдүө биир сыллаахха барбыта, төрдүө икки сыллаахха ахсынньыга Смоленскай уоласка сэриилэһэ сылдьан, станкай пулеметка бастакы дьүөгэлэһэ сылдьан өлбүт этэ, өлбүт сурахтааҕа, уоҕа көстүбэтэҕэ, ол гынан баран кумааҕы оһоруллубутунан ол Тамбов куорат Тамбовскай уобаласка Бочерев куорат диэн куораттааҕар өлбүт. Оттон элбэх оҕолор өлүтэлээбиттэр, онтон эдьиийбит Апрасева Тамара Михайловна диэн баар, юрист үөрэхтээх, куоракка туох социальнай харалта министерствоҕа пенсия үлэлээбитэ, туохха Муомаҕа баран эмиэ социальнай харалта сэбиэдиссэйэ үлэлээбитэ, кэнники манна хопкуоска профсоюз хассыынан үлэлээн баран пенсияҕа тахсыбыта, билигин дьиэтигэр олорор, иистэнэр, дьиэбитин көрөн истэр. Онтон мин кэлэбин, мин буолумаҕын туһунан эппитим, оччотооҕуга син холкуоска Төрүүр дьиэгин диэн баар эбит, онон бу бөһүөлэк төрүүр дьиэтэ төрөөбүппүн. Сэбиэскэй кэмҥэ онон сүрэхтэммэтэх, биирдээх сэбиэскэй киһибит. Так, оттон кыра бырааппыт отту бырааппыт Николай Михайлович Аппарасыап диэн баара, иннинэн тутуу үлэһитэ, прораб үөрэхтээх этэ. Хоппуос тутууларын, бастакы тутууларын уонна Оскуола эргиннээҕи тутуулары сүнньүнэн барыта иккитэ тутуталаабытыла, аҕыйах сыллааҕыта өлбүтэ. Хас да оҕолоох, оҕолоро сүнньүнэн куоракка олохсуйа олороллор. Онтон бэстиэх хаамай кыра бырааппыт диэн Михаил Михайлович Аппарасимов диэн баар. Куоракка Дьокуускай тыйаатыр үлэлиир. Саха сырытыылаах артыыһа уонна бу аҕыйах сыллааҕыта суруйааччы Союзтуой сиилэтинэн киирдэ. Сүрүнэн драматург уонна прозаик быһыытынан сирэйгэ ылбыттар. Ону холобур бэчээттэммит драмалара кэннэ оччо уһуктар буолан баран радиопостановкалары, радиоспектакльлары уонна дьоннор үбүлүөйдэригэр туох сценарийдары суруйар эбит. Ол онтук ол үлэтэ улаханнык кыаларынан уонна кэпсээннэри даҕаны икки кинигэ кэпсээннээх, үһүс кинигэтин билигин бэлэмнии сылдьар биһирэнэллэр. Ордук улаханнык хомус диэн хомус туһунан суруйбут кэпсээни биһирэммитэ. Ол туота дьууччалы бэчээтинэн Украина тылыгар эмиэ сылбаастанан атын дойдуларга таххан турар. Дьэ, кылгастык эттэххэ итинник. Махтал. Аполлон Михайлович биһиги эйигин төрөппүт уонна үөрэнээччи махталын ылар уһун сылларга улахан букваттан суруллар учуутал курдук биһиги эйигин билэбит. Ону дьэ бу учуутал идэтигэр ханна үөрэнэн, хайдах үөрэнэн, идэ ыллыҥ уонна ханнык оскуолаларга дьэ төһөлүү сыл үлэлээтиҥ диэн. Мин тиһини 900 эбиһэн алтааллаахха Якутскай педагогическай бүтэрбитим, университет буола илигинэ саха тыла халаатан, ол тылата бу ааспыт сылга 63 сылбын түмүктээтим үөрэх эйгэтигэр. Оттон бастакы үлэбин Бэрдьигэстээх диэҥҥэ саха тыла учуутала үлэлээбитим. Оттон Тулугуга кэлэммит саха тылыгар уонна үөрэх чааһын сэбиэдиссэйигэр сэбиэдиссэйинэн ставкаҕа үлэлээбитим. Түөрт сыл ол быыһыгар физкультураны үөрэтим. Оттон дьэ дойдубар дьоннорум ыалдьар үһүн буоланнар уонна кырдьаҕастарынан даҕаны дойдубун булаары дьэ куораттан турунан хаптаҕанан эргийэн, онтон табаҕаҕа эргийэн дойдубун булбутум. Ол дойдубун булан 1965 сыллаахтан бу оскуолаҕа үлэлиибин, ханна да барбакка. Бастаан саабыһынан кэлбитим, эмиэ быыстапкаҕарыгар уонна аҕатылын биэрбитим. Онтон кэнники уонтан тахха сыл төрүт култуура үөрэтэ сылдьыбытым. Онтон кэнники дьэ бу эбии үөрэхтэһэн тугар киинигэр барбытым кэннэ куруһуок да ыытан көрөбүн, ааҕымта диэн оҕолорго ааҕыыны да ыытан көрөбүн, нэһилиэк историятын да үөрэтэн көрөбүн, төрүт тугу төрүччүнү да үөрэтэн көрөбүн, сыл аайы буккуйа сылдьан үлэлэтиллэр. Ол быйыл музейынан эмиэ барыахтаах, ааҕымтанан дьарыктаныахтаах этим. Бу бэйэм суруйбут кинигэбинэн тылга дьарыктаан, тылга оҕолору эрчийэн, манна сыыһа-халты уһуруллубуттарын, ону тоҕо сыыһатын быһааттаран үлэлиэхтээх этим. Ону ол Роснадзор Образнадзор диэннэр кэлэннэр хайаан даҕаны бу ставката курусковая работа диэн эбит, ол иһин куруһуок ыытыахтаах диэн бу нэһилиэк историята үөрэтэ сылдьабын. Ити икки кылааска холбоон биир лиэксийэни ыытан кэлэр олоробун. Наһаа үчүгэй дии. Билигин буоллаҕына биһиги эйигин хас да этэн балай да кинигэлэри суруйбут автор быһыытынан билэбит. Онуттан кинигэлэриҥ туох темаҕа суруллубуттарай уонна оттон уруккуттан бу методика да өттүгэр, педагогика да өттүгэр уонна художественнай да өттүгэр ханнык кинигэлэрдээххиний уонна туох теманнан сүрүннээн суруйаҕыный? Биллэрбиккит быһыытынан дьэ бэҕэһээ киэһэ уонна баҕас да оҕостор олорон испииһэктээтим. Бу испииһэк буоллаҕына улаатан таҕыста. Сүүрбэччэ буолара дуу диэбитим, 28 кинигэ буолла. Ону буоллаҕына мин бу олоҕум түмүктэнэр чааһыгар кэлбит 88 ахсыс сааспар сылдьар киһи үлэм хамнаһым да түмүктэнэ чугаһаан эрдээ буолуо диэн отчуот курдук оҥоробун. Иккиһинэн буоллаҕына бу музейбыт Улахан туһата музей диэннэр холобур саба сатаабыт да дьоннор бааллар уотун ылан тоҕорон да ааспыт дьыллара бааллар хороҕор уота тоһуох буолабыт сырдатыы уота онон чэ буккуйа тэктии сылдьабыт уонна билигин оптимизация диэнэн иирэ сылдьар кэмнэригэр бу эһиилгэттэн даҕаны баҕар тохтуохпун сөп диэммин отчуоттуур курдук киэҥник кэпсээри олоробун. Сөп-сөп. Уонна бу кэпсиирим мааҕын эппитим курдук оччолоох туоһата суох музей диэҥкэ олоҕурар. Уонна буоллаҕына бу 1995 сыллаахха Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ диэн сабаанньан ылбытым. Ону быһаара таарыйа бу музейым үлэтин кэпсиэҕим. Тоҕо да этиэххэ, мин билигин үс төгүллээн үтүөлээх учууталга түһэрэ сылдьыбыттара, үһүөннэрэ кыайан барбатахтара. Ону бастакытыгар улахан бырыһыаны улахан болҕомтоҕо кэмнэригэр мин 100 бырыһыаннаах үөрэнээччилэрдээх уонна 36 дуу, 37 дуу бырыһыан хаачыстыбалаах учуутал диэн суруйан ыыппыттар. Ону өссө күлүү гыналлар сурахтааҕа. Бу киһи өскөтүн биир эмэ оҕото ситиспэтэҕэ буоллар, олохтоону наҕараада тиксиэхтээх, буруйга тиксиэхтээх киһи сылдьар эбит. Бу 37-6 бырыһыан диэн хаачыстыба диэн бырыһыан буолбатах. Аччыгыйа биэһэн бырыһыан буолуон наада диэннэр улаханнык туора дьэҥиспиттэр. Иккис сырыыбар буоллаҕына, унуот дьоннор кэпсээннэринэн унуоттан антах барбатах курдук. Үһүс сырыыбар буоллаҕына, Егор Испэдиэсэсэйи кэпсээнинэн туохтууллар, куоластыыллар эбит. Куоласка буоллаҕына, холобур, 66 бырыһыана ылыахтаах буоллаҕына, онно биир киһинэн кыайан тиийбэккэбин эмиэ хотуллан хаалбытым үһү. Онон дьэ ити учуутал диэҥҥэ мин бэйэбин оттоһор учууталынан ааҕынабын. Үчүгэйим диэн арахсыбакка 63 сыл оскуола систиэмэтэ үлэлээбитим буолуон сөп. Ону холобура Степан Андреевич Степан Андреев холобура хайра мунньахха этэн турар бу рекордсмен учуутал диэн атыннык эттэххэ бу мэҥэҕэ миигиттэн ордук уһуннук үлэлээбит учуутал суох быһыылаах. Учууталым туһунан этинэн бүтэбин. Онтон дьэ буоллаҕына 1998 сылтан билиҥҥээҥҥэ дылы, ол аата 22 сылбыт үлэлии сылдьабыт. Уонна музейга үлэлээтим. Ол музейга үлэлээбитим диэн бастакы тугун инициативатын Алексей Данилович суолсун көтөхпүтэ. Ити хаһыакка уһуйан турабын. Ол быһыытынан кэпсээтэхпинэ, 1994 сыллаахха Дмитрий Таас юбилейыгар Хоробукка бара сылдьыбыппыт. Оннук кэлэн иһэн баһылык Спидиан Скрябин диэн баара, Левентей Хуосун баара, Алексей Данилович баара уонна Дика Микевич диэн Ермолаев диэн музей дириэктэрэ баара уонна мин. Ол гынан иһэн дьэ ол Алексей Данилович бу Чалҕаалар биир суруйааччы мэлдьэхсилэр биир суруйааччыларыгар үчүгэй баай музейы оҥорбуттар дьэ маладьыастар диэн буолла. Салгыытыгар ону Иннокентий Михайлович хабан ылан дьэ кырдьык сөпкө этэҕин оттон биһи биэс хас суруйааччылаах аатырар дьоннор оччото бэһиэлэр курдук этэ. Биирдэ музейбыт суох. Ол музейы кыйыахха наада. Уола тэрийэр буоллаҕына бу бэйэтин тылын литературатыгар аналлаах, тылыгар литература аналлаах кабинеттаах киһи, онно иһин баай матырыйааллаах, онно олоҕуран Боппулуон Михайлович хайаан да булгуччу тэрийэригэр диэн сорудах курдук буолла. Онуттан син ылына сатаатым, ол гынан баран музей тэриллиитэ биир икки ылынан кыаллыбат. Ол 1994-тэн 98-ка дылы 4 сылы бэлэмнэнии сыла диэн ааттыахха сөп. Ол бэлэмнэнэн 1998 сыллаах ахсынньыга ити Иннокентий Михайлович суосут юбилей сыл кэмигэр музейы ас диэннэр ити сыл ахсынньытыгар аспытым. Ол гынан баран онно аҕыйах хонук үлэлээбитим быһыытынан үлэлээбит сылбынан аахпаппын. Онон 1999 сылтан үлэлии сылдьабын диибин. Оттон бу музей тэриллиитигэр улахан көмөлөттөн биһиги олохтоохторбут, мин бэйэм үөрэппит оҕолорум, олохтоох нэһилиэнньэ уонна ол оччотооҕуттан суруйааччы союзка киирбит. Биһиги биир дойдулаах суруйааччыларбыт улахан көмөлөөхтөр. Ону консультаннардаах диэн Бастакынан тылга Владимир Дмитриевич Монастырев диэн топонимиканан дьарыктанан, онно диссертация көмүскээн, педагогическай кандидата буолбут. Билигин ити улахан быһаарыылаах сылдьыта оҥорууга отдел сэбиэдиссэйэ киһи баар. Дөбүөрүнээччибит бэйэбит. Ол киһи тылга консультант, фольклорга буоллаҕына Леонид Попов диэн фольклору үчүгэйдик билэр. Бэйэм таайым Удаха тылы учуутала, истиэпэндээх учуонай. Ол киһи консультациялаабыта. Оттон литература биллэн турар Левентей буолсун. Оттон суола суруйааччылар диэҥҥэ манна олохтоох ааптар баар этэ Кулаан Николай Григорьевич диэн эмиэ элбэх кинигэни муспут. Ол кинигэлэригэр тардыалаһаары кинини тугунан оҥорбуппут консультарынан. Ити дьоннор көмөлөрүнэн, кинилэр сүбэлэринэн-амаларынан бу музей тэриллибитэ уонна үлэҕэ киирбитэ. Ону бастакы ыалдьыппыт Левентей Михайлович Суостун этэ. Ону бэйэтин санаатын суруйар кинигэ бэйэтин санаатын суруйбутун онно ким даҕаны кими кимиэхэ даҕаны көрдөрөрүттэн кыбыстыбат музейа буолбут диэн бастакы улахан сыананы кини биэрбитэ. Онтон үлэлии сылдьабыт, баҕарабыт Сүдүнэ кинигэ уонна хаартыска. Бастаан тэриллибитэ биэс сүүсчэкэ, 5000 кинигэ кинигэлээх этибит. Ити Хотугу сулуһу оччоттон суруттарабын, мунньан иһэбин. Бу кэнники поста куһаҕаны үлэлиир буоттан кэннэ биир эмэ нүөмэр көтөр, урукку өттүгэр олох 100% буолар этэ. Ону кытта кэлэрин туран дьэ ол 5000 курдук кинигэ диэн буотта. Оттон буоллаҕына суруйааччы протестиэнтэлэр бааллар. Онно сүдүнэ биэстэн аҕыска, тоҕуска дылы хаартыскалар киирэллэр. Ол суруйааччы биллэр суруйааччылар барыгар баар. Ол ичэ биэс сүүсчэкэ хаартыска буолара буолуо диэн буотта, ааҕыы буотта. Оттон бу кэнники сылларга сүнньүнэн бэйэм хамнаспыттан атыылаһаммын Пуонданы хаҥатабын уонна дьоллор бэлэхтииллэр. Сотору-сотору уончалыы уончалыыга тиийэ кинигэлэр кэлэллэр. Ордук элбэх кинигэни бэлэхтээбит Алтан кыыс Садамова так онтон тахса кинигэни бэлэхтээтэ уһулаах. Ото дьоһун кинигэлэр, сөрдьөнөн Амма туһунан кинигэлэр, уонна Мэгэ туһунан кинигэлэр эмиэ бааллар. Дьэ уонна даҕаны дьоннор үрдэҕэ биэрэллэр. Онон билигин чэ биэстэн 1 тыһыынча курдугу эбиллэн 6 тыһыынча курдук буотта буолуо диэбин. Оттон хаартыска өттүгэр буоллаҕына эбиллии суох. Тоҕо суоҕуй диэтэххэ, син буларын булабыт гынан баран, эриэккэй хаартыскалары киһи мээнэ булбат. Сүтэн-оһон хаһаайыттара өлөн-тиллэн аллараа дойду баран киһи бат буолла. Онтон кэнники оҕолор да тэллэхтэн бардахтара түһэрэллэр түһэрэллэр даҕаны да оҥорон биэрбэттэр. Аны ураһа көрдөххө сиби бэйэбитигэр суотабай телефоммутугар онно анаан устабыт ээ дэһэллэр. Онон хаартыска үрдүнэн өттүгэр байыы суох. Онтон иккис бирисиэтэ буоллаҕына хаартыска буорту буолар, сүрдээх дөбөннүк. Олор ити сайын күн уота көрдөҕүнэ саһаран хаалаллар. Онтон буоллаҕа тоҕо сылдьыбыт кэммитигэр тоҕоллор, онтон ирэллэр, ол ирэллэрэ буоллаҕына ытыйаллар. Онтон буоллаҕына хаартыскаларга тиийэн муостаттан тигэстээн ылаҕын, ол хаартысканы иккистээн ыйаабаккын. Итинник бирисиэнэн хаартыска өттүнэн байыы соччо суох. Онтон биһи бастаан өлөрбүтүгэр төрүт былаан диэн оҥостубуппут. Ол төрүт былааҥҥа диэн сүрүн былааммыт Мэҥэ уонна Суола суруйааччыларын олохторун үөрэтии, ол туһунан матырыйаалы түмэлгэ түмүү уонна ол матырыйаалы оҕолорго, ааҕааччыларга, улахан да дьоҥҥо тиэрдии диэн. Ол иһин сүнньүнэн толорон кэллибит. Ону толорбуппут туһунан улаханнык бэстиинэй тиэмэбэр кэпсиэҕим. Онтон буоллаҕына былааммытын биһи хаһаайыстыбанай салаа диэҥҥэ араарар этибит. Ол биллэн туран Уордай тутуутугар тиийэ оннук-маннык үлэ-хамнас элбэх тэрилтэ оҕото буоллаҕа дьон ол иһин туох эрэ наадалаах элбэх тирээн кэлэ турар. Иккис буоллаҕына пуонданы хаҥатыы диэн ити туһунан кэпсээтим. Үһүс арыйбыт буоллаҕына дьэ ол оҕолорго матырыйааллары тиэрдии диэн ону Тимэйбэ сороҕун кэпсээтим, ол куруһуок ыытар этим, ааҕымта диэни ыыппытым, төрүччүнү үөрэппитим диэн. Так, онтон төрдүс разделбыт буоллаҕына научнай дирим дуу диэбэтим дуу, научнай чинчийэр үлэ диэн. Так ол туһунан дьэ бу төрдүс разделбар үчүгэйдик кэпсиэҕим. Оҕолор сылдьыыларыгар буоллаҕына биири бэлиэхпин баҕарабын. Бу хаҕа дьиэбитигэр киирбиппит гына холуурхатан буоллаҕа буолуо. Уонна бэйэбит даҕаны онно оҕолорбутун оччотооҕу сипчикэни кыйар-кый буола оҕолоох этибит. Ону икки төгүллээн аҕан турабыт. Онтукпут эмиэ бириисинэлээх. Хор аһыллыытыгар сүрдээх элбэх киһи кэлбит этэ. Ону дьэ оҕолору эһи мэһэй-таһай буолуман кэнники кылааһынан кэлэн көрүөххүт. Ким да матыы суоҕа диэммит төттөрү үүртэлээбиппит. Онон ити тугар малааһыныгар сылдьыбыт курдуктар. Ону сүүс оҕону ааҕынан кэбиһэбит. Онтон буоллаҕына саабыс расписаниетынан хас биирдии кылаас биирдии күн бараннар көрбүттэрэ. Биирдии кылаас көтүппэккэ оччоҕо 200 бүтүн ааҕынабыт. Онтон дьиннээхтик сылдьыбыт улахан дьоннор уонна атын оскуола оҕолорун аахтахха биэс сүүсчэкэ киһи сылдьа турар. Онтон обычно атын сылларга чэ үс сүүсчэкэ киһи сырыттаҕына махтал буолар. Биир сылга. Так, дьэ, аны дьэ бэстилэрэ головаҕар ээ таһалаабар киирэбин. Дьэ бу салааны научнай чинчийэр үлэ диэх диэн тугу көрдөбүлү киһи 902 сыллаахха Америкаттан уонна туохтан Германияттан кытта ыҥырыылаах улахан семинарга сылдьан турабын. Балтараа ый курдук сылдьыбыппыт. Ол семинарга дьэ бу эһиги музейдар диэн научнай чинчийэр тэрилтэ буолаҕыт. Онон хайаан даҕаны научнай үлэни, чинчийэр үлэни ыытыахтааххыт диэн көрдөбүл туруорбуттара. Дьэ мин истэн бараммын улаханнык соһуйан, куттана дьулайа да быһыытыйан сылдьаммын, дьэ кэлэммин хайта үлэлиирбэр дьэ былаан оҥоһуннум. Ол былааммар буоллаҕына соҕотоҕун быһыытынан буолаары буолла өссө ставка чиэппэригэр оччотооҕу үлэлиибин. Ону ордук үлэһит киһи чиэппэрэ курдук киһи буоларын быһыытынан наһаа улаханнык дарбааннаах былааны ылыммакка суола дьоннорун, суола суруйааччыларын сырдатар үлэни күүскэ туруоруохха диэн былаан оҕустум. Ол төрүт төрүт уонна туох бастакы былааммытын сүнньүнэн толорон кэллибит диэн этиэхпин баҕарабын. Ону дьэ тугунан толордубут диэтэххэ быһаччы кинигэлэрбитигэр киирэбит. Ол кинигэлэрбитигэр буллаҕына уонна бэрээдэктэн уурдум. Ол уурбутум диэн бу музейбытыгар биһи бастакы сылларбытыгар, ол аата 2002-тыһыынча дылы сүрүнэн төрүччүнэн дьарыктаммыппыт. Ити төрүччүнү мин саҕалаабытым 1957 сылтан. Онон син балачча материаллаах этим. Ол гынан бу материалбын туһанан маны оҕолорго уонна олохтоохторго тиэрдэр гына төрүччүнэн дьарыктаныахха диэн буолбута. Ону биллэн турар бэйэбититтэн аҕалыыбыт. Бэйэм киэммин оҥоһуллум, бэйэм киэммин дьахталлары хабан туран оҥоһуллум. Онтон нэһилиэгим кинигэр таҕыстым. Онуоха дьахталлары хабар кыаллыбат. Онон эр дьонун оҥордум. Онтон оҥорон бараммын аны улууһум кэлин оҥорорго туруннум. Ону син эмиэ ханнык эрэ баар буолла. Биллэн турар эмиэ эр дьонунан. Онтон буоллаҕына ол кэмҥэ дьэ ол Гаврил Васильевич кытта куруутун кыттыһан үлэлиибит, сөбүлээбит. Ол киһиэхэ кэлэммин бу арааһа киһи төрүччүнү саха нэһилиэнньэлээх дьоннор улуустар киэннэрэ эмиэ сүнньүн оҥоруон сөп эбит диэн санаа киирэн ону оҥоруохха диэн тыл көтөхпүппүн или бэйэм үлэбэр аһара ыктарабын, онон көмөлөһөр, быһаччы үлэлэһэр кыаҕым суох. Үлэһит быһыытынан уонна матырыйаал хомуйааччы, матырыйаал тэбэн биэрээччи быһыытынан үлэлэһиэхпин сөп диэбитэ. Ону ыламмын да үлэлээммин 1110 2010 сыллар диэки сүнньүнэн бүтэрбитим. Онтукпун дьэ улахан баҕа табылыыссалары көтөҕөн сүгэн Бичик кинигэ издательство кэлэрбиппэр дириэктэр уонна Лукапсов диэн главный эрэдээктэр көрөн бараннар дьэ биирдэрэ дириэктэр этэр буорааһа тыга барымтыга кинигэ буолуох курдук ээ диэтэ. Биирдэрэ буоллаҕына хаарбахтыыр курдук. Ол гынан кэнники дьэ атын үлэһиттэрин ыҥыран кэпсэтэн бараннар анарааҥҥылар уой-аай буоланнар биһирээннэр туох бу кинигэни таһааттара дьэ дьаһааллар. Аны дьэ таһааттарбытын истэрикэбитин туора-маара барарын компьютердэрэ хатыыры хатыыллар эбит буолан баран өйүнэ сүрэҕэлдьиилэр эбит диибин. Ону маннык туора барбыты маны кинигэлэрин дуу эбэтэр компьютердэрин дэргитэн бараннар бэчээттииллэр быһыылаах. Онтон сүрэҕэлдьээннэр хаста ыһытыардылар уонна 1009 2015 сыллаахха бэйэм киирэммин бурдук араамаларга хаайаммын хаҥас систиэмэнэн көмөлөөммүт оҥороммут бэйэм киирэн дьыктуйдаан биэрэммин оҥороммут ити таккыбыта. Бу таккыбыта иһин туһаналлар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ ити кэнниттэн бу төрүччүнү үөрэтэр туоха Сийиэс дииллэр буолан бачча пуорумҥа да туохха да сылдьыбытым. Уонна ол иннинэ төрүччүнү үөрэтэргэ семинар курдук киирэ сылдьыбытым. Бэстээхэ. Торгунов дириэктэрдээх институт үлэлии сылдьар. Ол киһи салайыытынан семинардарга сылдьыбытым. Онно кэпсээччи курдук буолбутум. Онно кытта үлэлээн биэрииллэр, улахан көмөлөөх үлэлииллэр. Уонна иһин туһаналларын Холобур, Бүлүүттэн Хадан уонна Бүтүн диэн нэһилиэктэртэн кинигэлэри бэлэх ыыппыттар этэ. Ол онно бу кинигэттэн ылбыттарын страница ыйан тураннар аны сылдьаллар. Маннык киһи оҥорбутунан биһи нэһилиэкпит төрдө төрүт түгэх төрдө маннык таххар эбит диэн ону салгыыбыт, онно олоҕуран оҥоробут диэн кэпсээннэрэ хас да төгүл баар. Онтон дьэ Бу эмиэ Гаврил Поповтан бу кинигэ ол иһин бу Гаврил Попов диэн ааптарга ааптар ааптарскай кинигэм буолар. Бу онно иккис ааптарынан Попов Гаврил Васильевич аатын киллэртэрбитим. Онтон манна буоллаҕына төттөрү бу Попов аатынан сылдьар курулла сылдьар. Ол манна биэс-алта сылга бу кинигэ ааптара диэн мин туспунан эмиэ сурулла сылдьар. Онон бу иккис кинигэбит бу буолар. Онтон үһүс кинигэбит бу Моорук Моорук нэһилиэгэ диэн бу кинигэ. Бу кинигэ үһүйээн быһыытынан суруллар. Онтон бу иккис кинигэбитэ Кырдьыбат кырдьаҕас Моорукпут диэҥҥэ табылыыссаны биэрбиппит. Бастакы кинигэ эмиэ табылыыссаны кэлэриэх буолбутун Эбэтэ Михайлович бу табылыыссаны ким ырыта чинчийэ олоруоҕуй, кинигэ аахымтыата суох буолар, ол иһин маны тохтотуохха диэбитин иһин ылынан кэлэрбитим. Онтон үһүс, төрдүс, төрдүс кинигэбит бу Төрүт үгэстэй халҕаан диэн. Бу буоллаҕына машинопись быһыытынан сылдьар, тоҕо диэтэххэ спонсор көрсүбэтэҕэ, ол иһин кыайан таххыбатаҕа. Манна оҕолор хомуйбут материаллара фольклорнай материал киирэ сылдьар. Онтон фольклору бүтэрэн кэбиһээри алгыы барабын. Ону бу электроннай барыйаанынан кинигэ таххыбыта бу 17 сыллаахха таһааттарбытым. 18 сыллаахха. Бу дьэ кими кытта Оргунову Костюковичиһы кытта дуогабардаһан, мен кэлэримин эбэ дьуктуйдаан биэрэн Табылыыссата хайта оҥорору барытын көрдөрөн биэрэн, нэдиэлэттэн ордук үлэлээн таһаартарбыппыт. Ону кини маннык барыйаанынан диискэ оҥорон, өссө дьоҥҥо тарҕатыахтаах, атыылыахтаах этэ буолан баран, диискэтин оҥорор илик курдук көрөбүн. Онтон фольклору бүтэрэн иһэр наадатыгар бүккэ кинигэни көрдөрөбүн. Так, бастакыта Михаил олоҥхоһуттара диэн. Көстө, көстө. Оннуттан гуманитарнай чинчийии институтуттан үс киһи кэлэн үлэлэспитэ. Руслан Анисимов диэн научнай үлэһит, кандидат уонна Юрий Борисов диэн олоҥхоһут. Амма. Олоҥхону толорооччуттан биирдэ аҕа эдэр толорооччу бастакылара архив үлэһитэ, олоҥхо институтун киэнэ. Ол киһи улаханнык үлэлэспитэ уонна буолла Обуюкова диэн биир ыстатыйаны кыттыспыта. Онтон буоллаҕына фольклору бүтэрээри эттэхпинэ бу Өрүнүөдүйээн диэни Афанасий Семенович Бэрээдин кинигэтин 1913 сыллаахха олоҥхо оһолугар мин туохпунан туруорсуубунан таххыбыта. Биир кинигэни таһаарарга уопсайынан балааннайа кэлэрбиттэр этэ. Ол гынан баран Онно Бэриэт Бэргэн диэки олоҥхону таһаараары гыммыттара. Ону мин утарбытым. Утарбытым диэн бу Бэриэт Бэргэн диэн нууччалыы да таҕыста, сахалыы да таҕыста, сахалыы хаста киһи ааптарыстыбатына таҕыста. Ону тоҕо биһи олоҥхону төһөнньүнэн биир буоллаҕа онон быһыытынан онон тоҕо биһи биири атын олоҥхолор баалларын үрдүнэн тура-тура таһаарабыт диэммин бу үрүнэ диэн диэни Илларионовтаахха туруорсаммын туруктаабытым. Ол дьэ ону научнай үлэһиттэрэ биэрэн таһааттарбыттара. Онно буоллаҕына бу ааптар туһунан, ол аата Афанасий Сенсбарядин туһунан улахан киэн ыстатыйата суруй диэбиттэрин аҕыс салаалаах ыстатыйаны суруйаммын бу кинигэ тапкытарына кыттыһан турабын. Ити фольклорга өлөм диэн сүнньүнэн итинник. Онтон бу Краеведениеҕа да барыан сөп, фольклорга да барыан сөп. Манчаары Аман өһө, Манчаары Албан аата диэн кинигэни эмиэ төрдүө хаһыа буолан Лэгэнтэй Суоссу, Ксения Попова уонна Борис Михайлов буолан таһааттарбыппыт. Бу 1905 сыллаахха тахсыбыта ыраатта. Бу кинигэни эмиэ иһин бакка туһаналлар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, билигин дьэ бу Манчаары аймахтара диэн манна табылыыссалаахпын. Манчаары аймахтара диэн бу төрдө ууһа аймахтара диэн табылыысса. Иккис иккитэ баттаатахха Манчаары ыччаттара диэн Икки табылыыссаны мин оҥорон киллэрбитим, ону киллэрбиттэрэ. Ол кинигэ так кинигэни кинигэ дьэ табылыыссаны төрүччүнү оҥорууга бүттүн туһаналлар. Бүттүн буоллаҕына Манчаары олоҕун эмиэ итин туһаналлар. Холобур билигин Боло Уус диэн киһи баар, Аржаков Николай Николаевич диэн. Ол киһи буоллаҕына дьэ бу манна көрөн баран бу Манчаары ыччаттара бэйэтин оҕолоро тоҕо элбээбиттэрэй, бу кырдьык дуу, сымыйа дуу, маны научнай өттүнэн дакаастыахха, онон ТНК-ларын үөрэтиэххэ диэн бу дьоннортон дьэ холобура бу биһиттэн, искирээбиттэртэн уонна Наахараттан, Киприэптэртэн эбэн ДНК-лары ылан үөрэтэ чинчийэ сылдьар үһү түмүгэ биллэ илик. Онон бу да киһи туһаммытынан Мин оҥортообут табылыыссалар миҥэ син туһаҕа тураллар эбит диэн үөрэ саныыбын. Так, онтон дьэ краеведениебытыгар кэллэхпитинэ, аан бастаан бу туохтан оскуолаттан саҕалаабытым. 1908 сыллаахха Моорук нэһилиэгин үөрэхтээн история диэн эмиэ хаһыа да буола суруйбуппут. Холобура, Ермолаев Ника Михайлович уонна Зыкова Екатерина Прокопьевна диэн ити дьоннор оттон өйдүүрбүнэн биэрэ сатыыбын, тоҕо диэтэххэ мин ааппын ааттаабатах бэйэтэ суруммут диэхтэрин сөп. Так, онон дьэ оннук түбэлтэлэргэ тэринэммин бу кинигэни оскуолабыт 90 сааһыгар таһааттарбыппыт. Бу кинигэ кыра уратылаах. Уратыта диэн атыҥҥарга оскуола туһунан биир оскуоланы кэллэччи ылан сырдатар буоллахтарына, манна бу аатыттан да көстөрүнэн үөрэхтээһин историята диэн. Ону бастакы главата Тэһиин нэһилиэк бу бастакы үөрэхтээхтэрэ диэн. Иккис главата буоллаҕына улахан дьон оскуолата диэн. Онтон үһүс главата буоллаҕына оскуола киирэн саастаах оҕолор туохтара диэн детсадтар үлэлэрэ-хамнастара диэн төрдүс кылабаатыгар дьэгэлэбит Бэрэскуоса диэҥҥэ ол аата 1918 сыллаахха тэриллибит оскуолаттан онтон начальнай оскуола буолар онтон аҕыс тоҕус кылаастаах оскуола буолар онтон орто оскуола буолар ону барытын кыратык ырылаан хабан оҥоһуллубут кинигэ. Уонна иккис үчүгэйэ диэн дьэ ол оччотооҕу холобур бөрө оскуолатыгар даҕаны, уонна Хочуорун оскуолатыгар даҕаны үөрэммит оҕолор испииһэктэрэ баар. Так, онтон дьэ иккис кинигэм бу Моору оскуолатыгар бу оскуола историята эмиэ так улууска эмиэ бастакыны хаҕаламмыт детсад эбит. Бу оскуоланы буолуох Хочуоруну ааҕыстахха эмиэ бастакынан Мэҥэ Мэҥэ диэн Илин Хаҥаластан туспа улуус. Ол оннук ылар буоллахха Мэҥэ улууһугар бастакы оскуола Хочуоруҥҥа 1776 сыллаахха тэриллибит. Онно ким ахтыытыгар баар Афанасий Семенович аҕыс саастаахпар ол оскуолаҕа манна үөрэнэ киирбитим диэн. Оттон 1970 сыллаахха төрөөбүтэ чуолкай. Оччоҕуна аҕыс сыллаахха туохтаабыт эмэ чуолкай. Икки сыл үлэлээн баран учууталлар хамнаһа кыайан төлөөбөккөлөр оскуола ааллан хаалбыт. Онтон тахха биллэр-көстөр дьоннору билэрбит. Олор истигэр Афанасий Ефимович бэйэтэ баар. Сергей Иван Иванович семья фольклориспыт баар. Уонна буоллаҕына бу Сергеевтэр оҕолоро Сергеев баай бэйэтин суруксута Анньыһын диэн атын эмиэ кирибинэн дьарыктаммыт уола Уйбаан диэн сиэнэ Тоҕус Уйбаан диэн бастакы поэттарбыттан биирдэстэрэ эбин уонна буоллаҕына нэһилиэк суруктара Парасыйа Бүөтүр диэн эбин уопсайа иһин балачча дьоннор таххатылаабыттар. Онон бу кинигэти ити туруорсарым диэн бастакы оскуола диэн ону кыайан ылымматтар быһыылаах. Ону ордук сылдьар. Онтон манна буоллаҕына эмиэ бастакы детсад диэн. Ону эмиэ эмиэ тутуһаллар. Ону мин эмиэ утарабын. Утарарым диэн киһи 928 сыллаахха Хаптаайга детплощадка диэн үлэлээбит кырдьык чахчы так сыла икки сылынан биэриттэн аҕа Онон бастакы детсад оҕотун тэрилтэтэ диэххэ сөп. Ол гынан площадка диэн площадка, детсад диэн детсад туспа категориялар дии саныыбын. Онтон бу детсад буолла ити билигин манна бөһүөлэккэ киирэн турар. Дьиэҕэ 30 сыллаахха Зыкова Анна Егоровна аспыт уонна Сергучева Анна Ивановна диэн Дьаҥхаады сүөсэтэ Уруогуна манна ааҕар балаҕан сэбиэдиссэйэ сылдьар эбит. Икки деятельнай баҕа дьоннор так биирдэрэ отто үөрэхтээх Ааныската иккин Ааныската Зикова Ааныска буолла үөрэҕин бүтэрэ илик буолан баран үрдээх активнай комсомолка быһыытынан маннык бу детсады тэрийиигэ быһаччы үлэлээбит киһи. Онон бу боппуруоһу эмиэ килэриэххэ сөп диин. Аны бу кинигэни суруйбут киһи буоларын быһыытынан билигин даҕаны санаабар туруорсабын. Онтон бу кинигэни кэҥэтэн Борисова Елена Лбовна уонна Ксенофонтова Кристина Максимовна диэн детсадка үлэлээбит, уһуннук үлэлээбит чүөчэлэр кыттыһан тураллар, аны эмиэ кыттыгас кинигэбит буолар. Онтон дьэ оскуолабытыгар кэллэхпитинэ салгыы бу былырыын 100 сааспыт буолбута. Ол 100 сааспытыгар бу эмиэ санаабар бэрт улахан кинигэни таһааран турабыт. Бу кинигэ манна кинигэ, кинигэ таһыгар суруллубутунан кинигэни хомуйан оҥордо Герасимова ким Галина Анисимовна диэн сурулла сылдьар, бэчээккэ бэлэмнээтэ диэн. Ону эмиэ кыратык утарыахпын баҕарабын. Бу кини кинигэ бэчээккэ бэлэм Чуолкай. Тоҕо диэххэ кинигэҕэ техническэй редактирование диэн баар. Дьэ хайа страница хас буолара, дьэ ханан хайа, хайа статья ханан киирэрэ, маны кытыгынар хас кыраппаахха сантиметр хаалара эҥин барыта суот-учуот. Ити хаһыат сэкирэтээрдэр үлэлииллэр дии. Ол курдук үлэлээһинэ чуолкай. Уонна тылын-өһүн чочуйууга син көмөлөспүтэ. Онон син суруллара сөптөөх буолан баран, оннук суруллуохтаах этэ дии саныыбын. Ол аата атыннык эттэххэ, кинигэ литературнай тупсарыытын уонна техническэй редактированиетын оҥордо диэн суруллуохтаах этэ диэн саныыбын. Онтон хомуйааччылар буолла биһиги үөбүт. Мин Алексей Егорович Егоров диэн география учуутала. Академическай музей үлэлэппит киһи уонна Зыкова Екатерина Прокопьевна диэн отчуттун баччааҥҥа дылы эмиэ сүөрдүөчэни кыайбат туттартахха үлэлээбит учуутал. Ити Кыраебанньыта халга барабыт. Ол халга бардахпытына ити бу Морук нэһилиэгэ диэн нэһилиэкпит 100 сааһыгар киирбитэ, өтөххүбүтэ 300 сааһыгар. Онтон буоллаҕына арыый кэнники манна киирбэтэх материаллар ордон хаалбыттарын ону туһаҕа таһаарар гына уонна ахтыылары киллэрэн балай чулаҕа кинигэни суруйбуппут. Эмиэ үһүөбүт. Мин, Алексей Лисовцин, Егоров уонна Зика Бүт Бөтүрүөбүс аҕыйах ыстатыйаны үлэ-хамнас министртэн кыттыспыта. Онтон Кривее диэҥҥэ бүттүбүт быһыылаах. Онтон дьэ литератураҕа иһэбит. Иннэ литератураҕа. Онно бастакы уонна киэн туттар иннибит иннибэр күөн туттар кинигэм бу Мэҥэ Хаҥалас суруйааччылар уонна ааптардара диэн баһылык бэйэтэ дьоһун кинигэ таҕыста диэн эппитэ хаһыакка таххан турар. Онтон иккис улахан үлэм бу убайым Николай Афанасьевич Апросимов диэн бэйэтэ баарыгар түөрт кинигэтигэр таһааттарбыт бастакы улууспут бастакы ааптардарыттан биирдэстэрэ. Суруйааччы сорох кэлэрэр, сорох кэлэрбэт. Ол гынан биһи бэйэбит кэлэрэбит. Тоҕо диэтэххэ, бу улууска даҕаны балсыга суруйааччылартан биирдэстэрэ буолар. Уонна Семен Данилов, Сопрун Данилов, Николай Габышев курдук дьоннор ойууска киириэххэ сөп буолла, айыллыанньаан суруй диэбиттэрин хоту дойду олоҕуттан роман суруй сылдьабын, ону бүтэрэн бараммын дьэ биэрэн көрүөм диэбитэ. Ол иһэн хаалан хаалбыта. Ол гынан баран Николай Якутскай аатыгар миигин дьэ Союзка ылыаххыт этэ дуо диэн нууччалыы тылынан суруйбут сайабылыанньатын кииринэриигэ баар. Онон сир киирэргэ турунан көрөн баран, сыарҕата бытааран хаалбатах киһи, хаалан хаалбыт киһи диэн сыаналыыбыт уонна уруйааччылары уруйааччылары ахсааннары киллэрэбит. Онтон буоллаҕына култуура үлэһиттэригэр аналлаах пуондаттан элбэх уонча бэйэтэ суруйбут пьесэлэрдээх, уонча спектакллардаах, онтуктара Саха театрыгар даҕаны, туохха даҕаны, норуотунай театрдарга даҕаны туруоруллан, Владивостокка, Москваҕа буолбут бүтүн Союзтаах көрүүлэргэ биһирэнэн, биһирэнэн сылдьыбыт ааптар уонна режиссер. Так, бу киһи кинигэтин дьэ бу бастакы кинигэм эптиэ. Ол быһыытынан эмиэ улаханнык сыаналаан тураммын килэрэбин. Манна буоллаҕына хомуйан оҥорооччута кыыһа Апрасимова Тамара Константин, Татьяна Константиновна диэн. Онтон манна миигин буоллаҕына эрэдээктэр диэн суруйбуттар. Икки, икки эрэдээктэрбит биирдэрэ Балбанаева Раиса Петровна диэн Маныаха Муома хаһыатын эрэдээктэрэ. Ону буоллаҕына тоҕо киэһэтий диэтэххэ, манна өһөннөнөн ахтыы, ол ахтыылары бэсэрээттэммин көрбүтүм. Оттон бу Муомаларга буоллаҕына олох бары да сылдьыбатах дойдум, онон тугу суруйбуттарын сатаан бэрэбиэркэлиир кыаҕым суох буолан, бэйэҕэ киһитэ көрдөрүн диэбиппитин ол Болбунаева көрдөрбүттэрэ. Ол курдук тахсыбыта. Онтон дьэ Суолабытыгар кэлэбит, дьон суолабытыгар кэллэхпитинэ, бу суола тугун Кривенецкэй даҕаны өттүн уонна бу айымньыларын даҕаны буккуйа соҕус таһааттаатыбыт. Аан бастаан таһаарбыт кинигэ бу «Суолу күнүн бырахсан» диэн икки тыһыынча сэттэ сыллаахха тахсыбыта. Бу кинигэ интэриэһинэйэ диэн Суолаттан төрүттээх суолаҕа олорбут, үлэлээбит, айбыт, үөрэппит дьоннор 62 киһи ити хас да кинигэлэринэн биир эрэ аймыһыылабыт. Буолаары буолан кыра айымньыттан эбэтэр улахан айымньыттан быһа тардыаны. Онон оннук интэриэһинэй туох улахан кинигэ эбитэ буоллар, онтология диэххэ сөп этэ буолан баран, бачча кинигэ, кыра кинигэни онтология диир сүрү бэрт буолуо, ол иһин онтология хабааннаах быыкаайык кинигэ диэбит чэ. Кыракый кинигэ. Онтон иккис кинигэбит буолла бу Күннээх суолам дьоно диэн. Киһи 911 сыллаахха тахсыбыта. Кинигэ ааптара Уваровская Ирина Васильевна диэн. Миигин буоллаҕына манна үөһэ урулла сылдьар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Моорук нэһилиэгин литературнай музейын матырыйааллара олоҕурда диэн уонна иккиһинэн буоллаҕына бу кинигэни эрэдээктэринэн миигин суруйа сылдьаллар. Онон эмиэ кыттыгастаах кинигэм диибин. Бу кинигэм интэриэһинэйэ диэн библиографическай ыйынньык. Ол аата бу кинигэ 11 сыллаахха тахсыбыт буоллаҕына, 11 хаппаппыт. 2010 сылы хабан туран хаһыат, сурунаал тахсыаҕыттан ким туһунан хайа кинигэҕэ эбэтэр хайа хаһыакка туох ыстатыйа тахсыбыта манна барыта сурулла сылдьар. Онон бу интэриэһинэйин ааһан улахан туһалаах кинигэ дии саныыбын. Онтон дьэ биһи историятын үөрэтэрбит быһыытынан урут тахсыбыт кинигэлэри нэһилиэнньэҕэ оҕолорго тиэрдэр эбээһинэстээхпит. Ол буоларын быһыытынан саҥа олоҕу айабыт диэн кинигэни бу 1934 сыллаахха холобур обком секретарь Николай Николаевич Окоемов, суруйааччы Серафим Иванович Кулачева-Бэллэй, норуот народный комиссар Жирков Иван Николаевич онтон да атыттар көмөлөөн оҥорбут кинигэлэрэ улахан кинигэ маннык халыҥ кинигэ баар музейбытыгар. Ол кинигэни буоллаҕына Анисимова Мария Петровна диэн манна олохтоох биэссэр, бэйэбит кыыспыт туох түөрт убайдара бары эһиигэ баран өлбүт дьиэ кэргэн уолаттар туохтара балыстара кэнники төрөөбүт, эһиги кэнниттэн төрөөбүт, ол гынан баран дьэ ол уолаттар хаамай дьэ хаалларбыт реликвиялара өйдөбүнньүктэрэ диэн бэккэ аһыйа-аһыйа биһи музейбыт суолтатын өйдүүр буолан биһи музейы бэлэхтээбитэ билигин да турар. Ол гынан баран онтукпут латинскай баабыта тахсыбытын быһыытынан киһи ааҕааччы кыайан киирбэт. Ону биһиги дьэ кимнэн Игнатий Михайловичтыын сүбэлэһэн баран улаханнык кэлиининэр диэн сүүрбэччэ страницалаах ыстатыйа баар. Ол кинигэ ол ыстатыйаны эрэ соҕотохтуу саҥа олоҕуйабыт диэн кинигэтин аатын суруйдубут. Онто кэннигэр буоллаҕына Калининнар очерк диэммит так таһааттардыбыт. Эмиэ ин туһалаах интэриэһинэй кинигэ диибин. Онтон дьэ Кэлиҥҥинэн кэнники кэмнэргэ дьэ, дьэ 34-кэ таҕыстаа диэн. Онтон буоллаҕына бу сэрии иннигэр дылы биһи холкуоспут дьаатыран-суолуран аҕай олорбута өрөспүүбүлүкэ бастакы үлэлээх-хамнастаах диэн, бастакы образцовай бөһүөлэктээх диэн, бастакы образцовай кэнсилээрийэлээх диэн, ыстакааныска хамсааһына бастакы өйөөбүт нэһилиэк диэн онтон да атын олус сырдатар дьэ элбэх ыстатыйалар хаһыакка тахсыбыттара. Ол ону Лэгэнтэй Михайлович даҕаны кыыһа кыра кыыһа Октябрина даҕаны уонна ороҕун мин даҕаны дьэ хаһыаттартан булан көрүйэн ылан дуу устан ылан дуу мунньубуппут хас да ыстатыйа буолбутун Ону манна туспа кинигэни таһааттардыбыт. Уонна манна интэриэһинэйэ диэн баай да били ыстакаанса хамсааһына күүскэ турбута диэн, ону бастакы ыстакаан алыстарбыт туһунан манна 60 справочнай ыстатыйалар бааллар, кылгас-кылгас. Ол периода хабар гына. Ону бу интэриэһинэй кинигэ дии саныыбын. Так онтон Онтон дьэ онно барар үһү. Бу кинигэ улахан кыттыгам суох. Ол гынан баран бу кинигэ таһыгар бу элбэх киһи үлэлээбит кинигэтэ Атлас Мейконгаласкова улууса. Республика Саха-Якутия диэн. Так онтон буоллаҕына бу туохтара урукку туохтар сопхуостарынан ду хайдах ду су ааптардары ылаллар эбит көрдөөн булан. Ону буоллаҕына бу Биһэргэнтэн Иванов Александр диэн Табаҕа география учуутала баар. Ол киһини ылбыттар. Ол киһилэри буоллаҕына оттон дьиҥинэн соччо-бачча билбэт буоллаҕа. Онон миэхэ киирэн дьэ консультациялаһар холобура усуолу үрэхпит диэн ханта хааланарый, ээ төһө уһуннааҕый, ээ ханна түһэрий, киниэхэ хас быһыыда олохсуйа олорорый уонна биир интэриэһинэй диэн баар төһө салаалардааҕый, хаҥас өттүттэн кэлэр салаа хастарый, уҥа өттүттэн кэлэр салаа хастарый иһин диэн курдук боппуруоска консультацияласпыта. Онтон буолла иккис консультация манна нэһилиэктэр баараллар. Онно Моорук нэһилиэгэр дьэ так туһунан эмиэ сибидиэнньэ наада эбит уонна иккиһэ буоллаҕына Моорук нэһилиэгэр дьэ саамай-саамай биллиилээх киһибит, бэрэстэбиитэлбит диэн Якими кэлиэттэрэҕин диэн боппуруос турда. Аны улаханнык толкуйдаан-толкуйдаан баран народнай диэн ааты ылбыт икки киһилээхпит, ити биир буоллаҕына ким Аммосова, иккис буоллаҕына Арапиа Баҕатаайыскай. Аны бу литературнай музей үлэһитэ буоларым быһыытынан Бэйэм киһибин Арапайы Баҕатааскайы килэттэрэн турабын. Онон син эмиэ кыратык көмөлөспүт курдук таххабын. Ону манна бэйэлэрэ суруйа сылдьаллар. Консультант диэҥи бу бастакынан киирэ киирэ сылдьабын. Онон эмиэ кыратык кыттыспыт кинигэлэрбэр киллэрэбин. Онтон салгыы дьэ аны истэхпинэ дьиэн литературнай айымньыларбытыгар киирэбит. Сокольников, Владимир Сокольников диэн наһаа үчүгэйдик суруйар киһи төрөөн үөскээн аҕыйах сыл олорон ааспыта уонна кэнники олох быраҕан кэбиспитэ. Онон кинигэлэммэтэҕэ. Онно ол бэйэтин кэмигэр хаһыаттарга балачча бэчээттэммитэ. Дьэ, кэнники Бүтэйдээххэ бара олохсуйбута. Онон Бүтэйдээххэ баран туохтаабыт суруйбут айымньыларын аҕыйаҕа Көстөкүүн Родионов, онтон үгүс өттүн улуус хаһыатыттан киирэн устан мин оҥорбутум. Онон икки хомуйан оҕорооччу диэн киирэбит. Иккиэбитин кэлэрбитим, анараа киһини кэлэрбэтэххинэ табыллыбат курдук. Онон бу кинигэ оҕорооччулар диэҥҥэ икки киирэ сылдьабыт. Дьэ онно буоллаҕына билигин аҕай эппиккит бу хороон айымньыларгыттан, кинигэлэргиттэн ааҕыан этэ диэн. Ону мин бэйэм кииммиттэн баҕар ааҕыам буоламмын кэнники ааҕыам. Ону бу киһиттэн икки хоһоон ааҕыахпын баҕарабын. Бастакыта Атым мээнэ хаас тумус диэн. Бу дьиҥнээх баар буола сылдьыбыт ат ол туһунан көрдөөх хоһоон диэн. Хаҕыл дохсун бэйэлээх хаас сымыс диэн ааттаах алыс үтүө аттаахпын. Дьөһөгөйүм оҕотугар дьэри бугул да оту биэрдэххинэ мэлитиэ. Биитэр боорумнаҥҥын, кураанаҕын да хоннор, иҥэйсийэн быстыбат, күҥҥэ уонна да уулат, уулатыма даҕаны, хайатын да билиэн суоҕа. Ааттаах аппар уон куулу, 20 куулу тиэйэҥҥин киэптиэн суоҕа букатын. Хата сыарҕан уйуоҕун, уйуо суоҕун эрдэттэн толкуйданыах тустааххын. Атын мэнэ хаас тумус, төбөтүнэн да олус. Далын аһан тахсыахтаах, быатын сүрэн барыахтаах, сүрэҕэлдьээн ардыгар сайын саһан хаалыахтаах. Эбэтэр хобороос, хобо таһар хобороос диэн иккис хоһоон. Хобо таһар хобороос хотун даҕаны бэйэлээх хомуотунун хобуоччу, долбуурунун донуоччут, хобу таһар хобороос хотун дьаалы бэйэлээх, хокучуол төрдө хочуоллардаах, иирсээн төрдө иһиттэрдээх, хоту таһар хобороос хотун дьаалы бэйэлээх, холоро кытта хойохтоох, эҕэрдэлиир эҕэлээх. Хоһу таһар хобороос хотун дьаалы бэйэлээх, ырыатынан ыстырыыс, хараҕыныын халбархай, хаамарыныын халтархай. Сатира Уоттаах сатира. Бу сатира дьайыытынан Неустроева Хобороос диэн ыанньыксыт сүөтэ киирэн ааптары улаханнык түөрэйдээн тахсыбыта үһү. Ону нэһиилэ бу суруйууга хомуур уобарас диэн баар буолар. Бэйэн тускунан эрэ буолбатах. Манна элбэх дьахтар хабыллар диэн нэһиилэ быыһаммыта үһү. Өссө дьоннор быыһаабыттар курдук кэпсииллэр. Так, ну, оҕуһун туһун эмиэ баар, дьону аахпаппыт уһун баҕайы. Эмиэ үчүгэй хоһоон. Маннык бу бастакы уонна чахчы талааннаахтык кыттыбыт дьоннорбутун ити сырдата атарбыт. Бу буолла кинигэни бу эдьиийэ хаалбыта манна олохсуйан, ол эдьиийин уонна күтүөтүн харчыларынан 5000 таһааттарбыппыт оччотооҕу хаччы иһин элбэх хаччы. Онтон дьэ табаарыһым баар, бииргэ үөскээбит киһим, биир суорҕаҥа тэллэххэ хаппыт киһим Суосун Тит Суосун диэн Николаевич диэн Нааныкап диэн аатынан суруйар. 4-5 кинигэлээх, ону бастакы кинигэтин Кэпсээн ааһар кэс тылым диэн хоһооннорун кинигэтин кэргэнинии хомуйан оҥорбуппут. Ону эмиэ хомуйан оҥорооччулар ахсааныгар киирэбин. Эмиэ сүрдээх үчүгэй хоһооннор бааллар. Олору суолум кырдаллар эҥин диэн эрэнэ билэргит буолуо. Олор бу кинигэттэн ылыллыбыттара. Онтон аны били бастакы кинигэбит суолум күнэ барахсан диэн этэ дии. Онтон үбүлүөйдэр тиийэн кэллилэр. Сэрии 65 сыла, Манчаары 205 сыла, улуус 90 сыла, нэһилиэк 300 сыла, онтон буоллаҕына Абалаах 75 сыла, учуутал сыла диэн. Ону сэттэ юбилей. Ону буоллаҕына мин дьэ сэттэ юбилей диэн ааттаан кинигэбин биэрбиппин бэйэбэт диэтэхтэрэ буолуо, оройуоннары таһаарабыт, онон оройуоннарга сыһыаннаан ылыахха диэбиттэр. Онон Кыайыы сылын, Манчаары сылын, улуус сылын киллэрэн тураннар үс юбилейа диэн ааттаан таһаарбыттара. Таһаараллар мин эмиэ хомуйааччыбын. Ити хоһооннор да? Хоһооннор да? Үксэ оҕолор, аҕа кэпсээннэр игиннэр бааллар бу. Бу обалааххыга сыһыаннаах буоллахтына ыстатыйа киирэн сөп. Холобур бу нэһилиэккэ буоллаҕа кыталыктынан билгэлээһин диэн үһүйээн киирэ сылдьар. Итинник. Онтон дьэ хомуйан оҥоруунан сылгы дьарыктанан баран иһэммин 1900 хаска буоларый да 15-кэ буолар учууталлаабытым Биэһэн сыла буолла. Дьонно толкуй буолла. Бэйэм биэһинчи сыл үлэлиирим былаһын тухары хайа да оскуола үлэлээтэхпинэ барытыгар литературнай куруһугу тэрийэн үлэлэппит эбиппин. Уонна ол оҕолорум буоллаҕына наһаа үчүгэй айымньылары суруйаллар этэ. Онтуктарбын буоллаҕына Ол сурунаалы сурунаалынан хаһыаттар быраҕыллыбыттар уонна буоллаҕына сорохторун бэйэм тэтэрээттээх эбиппин, онно тэтэрээппэр угулан ылан иһэр эбиппин. Оннуктары да көрө сылдьаммын бу баччаҕай хоһооннор мин оҕом Чаара Чаккылаах диэн баар буолбат, онон баар бэйэм оҕолорум хоһоонноро буолан наһаа бэһиирим буолуо буолан баран аҕыйаҕы ааҕыаҕым, онно дьайаат даҕаны хайалыаххыт Үксүн бэммин кинигэ оҥорор былаан киирдэ. Ону буоллаҕына дьэ бу Бэрдьигэстээхтэн саҕалаан икки дуу үс тоҕо киэнин килэрдим. Онно буоллаҕына биир үчүгэйэ диэн баар Николай Дьяконов диэн кэнники биллэр суруйааччы буолан эмиэ эрдэ барбыт Авиация Союзка киирэрэ үөрэнээччилээхпин, литература куруһуогум ыстаарыстата этэ. Ол хоһоонун кэлэрдим, саһарбыт тэтэрээт диэн, ол аата бастакы хоһооннорун тэтэрээтин туһунан суруйбут оруобуна. Онтон Уйбаан Дьогуорап Горнай диэн миэхэ быһаччы үөрэммэтэҕэ. Ол тоҕо диэтэххэ, хараҕынан көрбөт уонна туох нууччалыы үөрэммит. Көҥүл бэрдьигэстээҕинэн эҥин. Так, уонна дьэ оскуолаҕа үөрэнэ тиийэр. Ону мин предмеппэр үөрэммэт, ол гынан баран литература уруоктарыгар интэриэһинэй тиэмэ эҥин, эбэтэр суруйааччы биографиялары эҥин барар буоллахпыта киирэн олорор. Ону бастаан таах олорор этэ. Онтон кэнники буолла маннык тоҥсуйар туохтаахтар да хоруктаахтар диye. Ол тоҥсуйарынан аны бэчээттиир буолла. Ону мин буоллаҕына абааһы көрө саныыбын хайта эрэ оҕолоро эрэ дьэтэр эҥин диэн киһи саҥата иһиллибэт буолар эҥин диэн. Ол гынан бараммын сэмэчээни оҥорботоҕум, уруокпуттан үүрбэтэҕим. Ол курдук сылдьар. Балачча уруок ыһырытта быһыылаах. Онно биирдэ биир интэриэһинэй буолла, уот баран хаалла. Онтон дьэ сарсыҥҥытыгар уруоктаахпын, холобур, онустарга буолла, буолара буолуо, кылаас, онус кылааһынан бүтэр буоллахпыт дии. Онно дьэ арай киирбитим, оҕолорум дьэ ыйытыах буолтум, угунуум оҕолор. Бу хайта уос суор аахпыт буоллахтарай диэммин. Уруоккутун аахпыккыт тугу? Бэҕэһээ уос суох этэ буолбат дуо? Ээ, ааҕан, ааҕан, ааҕыахпыт да, оттон Уйбаан Дьөгүөрэп кэпсээбитэ. Оннук суруйарыттан. Ону буоллаҕына онтугата ылан баран онтугатын ааҕан уруоктарын барытын бэйэтэ миигиннээр үчүгэйдик өссө быһааран кэпсээн биэрэр эбит. Ол иһин дьэ кибэһирээммин бу уруокпар да сырытыннарбытым уонна куруһуокпар эмиэ иһин сырытыннарар этим. Көтүтэ-көтүтэ сылдьар этэ. Онон бу киһини эмиэ бэйэм киибинэн ааҕабын уонна ону киһи бэйэтэ да билинэр буолуохтаах этэ. Уонна да атыттара хастыы киһини кэлэрбитим. Оттон Тулуга кэлэбин. Тулуга кэлэммин дьэ литература куруһуга үөрэтэбин. Ону буоллаҕына дьэ бэлэм бу саҥа тахха эрэр. Онно кэлэммин дьэ бэлэм буолга Иванов диэн бу литератураҕа олорор эдэр баай уол баар этэ. Ол кэлэрэммин дьэ биэрэбин. Ааҕар, ааҕан баран эс доҕор Маннык хоһоону оҕо суруйбат. Бэйэҥ суруйан бараҥҥын сыҥалыы сылдьаҕын быһыылаах. Ээ, өргөнөммүн тиэкиспин былдьаалан бараммын баран хааллым. Уонна кини эргиллибэтэҕим. Ону ол холобур бу Зарамняев диэн оруобун дьоҕул кини бырахпыт хоһоонун ааҕабын. Булан киһиргиэх буулдьа диэн үгэ. Буорах буулдьаны ботуруон иһиттэн бокуойа суох төлүт түбэн таһаарбыт, булан кэпсэнэр буулдьа тайаҕы өлөрөн, өттүк баттынан киһиргээн барбыт. Бэйэм элбэхтэҕэр кырабын да, хайа саҕа тайаҕы өлөрөбүн дии. Киһитин охтохторон баран киһини чигэстээн булан киһиргэнээччи киһи да эмиэ баар буолааччы диэн бүттэ. Так, аны манна итинэн бөтүөххэ даҕаны. Аны хаптаайга буолла бу Иванов диэн, аны биир киһи Харитонова Ира диэн оҕолор хоһоонноро киирбиттэр. Онтон бэттэххэ да аны бастакы выпускпут суоссуна Светлана диэн кини артыыс буолбут оҕо Так, бу киинэ баар, кэлин култуура үлэһитэ буолбут эстрадай Апросимов хоһооно сылдьар учууталга диэн бу бу кинигэ кэлэттэрэ сатаабыппын эмиэ кэлэрбэтэхтэрэ ону хоруйан ааҕабын. Эҕэрдэ эйиэхэ, үрдүккэ кэрэҕэ, эдэркээн ыччат иитээччи киһиэхэ, сырдыкка уһуйан оскуола кыһата сайдарын олоххун сайдарын туһугар олоххун анаабыт киһиэхэ Төһө да сылаастар үөрэммит дьоннорун тулаҕар бу баардыы өйдүүбүт-саныыбыт, күн аайы саҥалыы көнньүөрэ долгуйан, кылааскар киирэргин көрөргө дылыбыт. Билигин ол баҕар биир эмэ орой мэлигин, билбэтэ буолуо эн өлөн туһатын, ол эрэн итэҕэй көрсүбүт эрэйин олустук махтана тыллартан тиллиэҕин. Мээрийэ биллибэт бу сэмэй үлэҕэ Муҥура суох таптал игиэҕэ, киэн үөрэхтэн иһэр бу кэрэ эйгэҕэ куруутун чиэс-бочуот буолуоҕа. Умнубат киһибит эйиэхэ аныыбыт, уйгулаах олоҕу уһансар кыахпытын, аан дойду кэрэтин, үтүөтүн баҕаран, алгыстаах тылын айхала этэбит. Эмиэ үчүгэй хоһоон. Тикинигэ киийиэхтээх этэ, тикилэрбэтэхтэр дии тоҕо. Таҥааччыларбыт. Тэтиирди бара турар манна сүрдээх үчүгэй хоһооннор бааллар. Бу кыһын да үчүгэйдээх диэн. Оҕолоор тоҕо умнаҕыт, кыһын да үчүгэйдээҕин, оһуорун, көмүс симэҕин, түүҥҥү сырдык ыйын. Кини мастары харыстаан, маҥан хаарынан бүрүйэр, кырса моойторук оҥортоон күрүөлэри кытта симиир. Дьыл күөт кэмин, түмүк кэмин, саамай тымныы оройо, Кылбаарыйар хаардаах кыһын дьэ бу кэлэн турдаҕа. Маны сылдьар үчүгэй маҥан кини мастары харыстаан маҥан хаарынан бүрүйэр, кырса моойторун оҥортоон күрүөлэри кытта симиир. Маны уобарас, улахан уобарас. Уонна маннык оруобуна хаартысканы булан музейбытыгар ыйаан турабыт. Уонна манна үчүгэй хоһооннор мин санаабар элбэхтэр. Никифорова Рая диэн. Үчүгэйиэн сарсыарда эрдэ суола үрэҕин үрдэ, тахсар көмүс көмүс таммаҕа тыаһа суох тохто турара. Оччоҕо кини мөлбөйө устар уот суһум буолар барыта чаҕыл халлаантан курбуу кустук сиргэ түспүтүн саната. Бу кэмҥэ эбэм кытыла унаар буруонан тыгынар, хаһыытаан ыраахтан ыҥырсаллар хатыҥ хаһыылаах бөтүүктэр. Суолаҕа саҥа күммүт үүнэр, мотуор сүрэҕин тыаһынан, үлэһит пиэрмэҕэ сүүрэр, өссө иччитэх суолунан. Хап-хара суһуохтаах сопхуос кыыһа трактор миҥэтин миинэр, бостуук оҕонньор туманнаах сыһыыга ынахтарын мэчитэ илдьэр. Көй салгын түрүүн сүүдүрүнэ, киһи иэдэһигэр билиннэ, күлүҥүрдээн үтүө да күн үүннэ, син кэскилэ гына түстээн. Бу икки бастакыта уонна кэнники көппүлүөтэ эмиэ уобарастарынан таҥыллыбыттарын быһыытынан үрдээх үчүгэй хоһооҥҥо киирэр. Так, мин оҕом чаккы чааралаах. Так, онтон дьэ бэйэбит киэммитигэр кэллибит. Дьиннээх аатым-суолум суруллубут Ааптарыскай кинигэм бэһиэлэктэр. Ол иһигэр ити бастакы кинигэм бу төрүччү кинигэтэ киирэр Апрасимов Попов. Так, иккис кинигэм буоллаҕына, дьиҥинэн бастакы кинигэм бу учуутал уопутун уопутуттан диэн үлэтин уопутуттан төрөөбүт литератураны сэттис кылааска үөрэтии диэн. Бу Сопрун Данилов хомуйан оҥорбут кинигэтин, ону хайдах оҕолорго тиэрдэрим туһунан опыт кинигэтэ. Бу кинигэ буоллаҕына 1900 88 сыллаахха таххыбыта. Тоҕуон искэ буоллаҕына туох баар программа уларыйбыттара. Онон үс сыл эрэ үлэлээбитэ. Ону 92 сыллаахха саха тылын учууталларын семинария сырыттахпына Бу туох программабыт уларыйан хаалан хаарыаннаах кинигэбит хаалла диэн учууталлар аһыйаллар этэ. Онон бу маны эмиэ биир ситиһиинэн ааҕабын. Онтон дьэ бу хоһоону оскуола кытта суруйабын бэһис кылааска сылдьан оскуола сиэрэ хаһыатыгар Тургенев Воробей диэн кыракый кэпсээнин тылбаастаан хаһыакка кытта турабын. Ону бастакы айымньынан ааттыбын тылбаас да буоллар. Ону интэриэһинэйэ диэн мин кыра кылааста буолан ону Лэгэнтэйдэр игэннэр Арпаилар ийэм бааллар. Андрей Николаевич Анисов туохтуур халайар куруһуокпутун. Онон анараа дьоннор кинилэргэ үчүгэй буоллахтара. Олор ыытар быһыылаах. Онтон миигиттэн буоллаҕына туох даҕаны таххыбат быһыылаах, ол иһин дьэ ол кытыннара сатаан тылбаас биэрбит. Кини хорудаҕа этэ. Ону дьэ тылбаастаан дьэ мунна. Ону Трезор диэн ыт аата баар. Мин тылбаастыы сатыыбын. Туох диэн бу хайа бу туох диэн тыллара буолаҕай диэн. Ыт аата буоларын билэбин буолан баран баһырхас эҥин диэн Мооччурук диэн суолталаах уус ааттар бааллар буолаллар хаҕаҕа онон нуучча да киэнэ оннук оҕус буолуоттар диэммин дьэ буккуу боҕону буолан баран учууталбар эттим дьэ эбэ тыл сатаан тылбаастаабатым ээ ону күллэ күлэн баран эттэ анал аатта тылбаастаммакка да бараллар ытан кэбис диэтэ Эмиэ ыытан кэбистим. Дьэ онтон хаһыакка таҕыста. Дьэ үөрүү-көтүү оҕо кыттыбыт киһи быһыытынан. Онтон дьэ атын да суруйууларбын син суохтаан уруйабын буолан баран оччо-бачча бэчээттэммэппин. Дьэ ол кырдьа сылдьан баран бу суохха Кыайыы сылыгар били убайым баран өлбүтэ диэбитим дии. Ол ол убайбар анаан хоһоон суруйбутум. Так ол хоһоон бастакы бэчээттэммит хаһыакка тахсыбыта. Онон бастакы бэчээттэммит хоһоонум диэн ааттыыбын. Бу кинигэлэри Бэйэм дьиҥнээх ааптарскай кинигэлэрбин бэчээттэппиккэ сылдьыбытым диэн биричиинэтэ сиикэйдэр диэн. Уонна учууталым уонна кэнники коллегам Элчимэн бу Алексей Ильич диэбитэ. Уонна онон Ильич диэн кэлэн хоммута. Дьэ онно буоллаҕына литературнай кэпсэтии буолбутугар так киһим этэр хас айымньы аайы уобарас баар буолуохтаах. Тааппын наһаа улахан туох көрдөбүл. Дьону миэхэ төбөбөр киирдэ уонна хатанан хаалла. Ону бэйэм айымньыбын ааҕан көрөбүн, ханна даҕаны образ баара биллибэт. Туох да үчүгэй солун образ да суох, тэннэбил да суох. Так, ханнык эрэ сонун соҕус рифмалар бааллар эбиннэ. Так, онон дьэ улаханнык тээгэннээх ырыттым. Онтон буоллаҕына тоҕо эһэттэ үсүһүн диэки Железноводскайга сынньана бардым. Онно уонна Ксенофонтовка сынньана сылдьар эбит. Дьэ куулусса көрсө түстүбүт, кэргэнин кытта кыыһын кытта сылдьар. Дьэ көрсө түһэн кимҥиний туоххунуй сахаҕын дуо диэн махаҕабын, кимҥиний туоххунуй мэҥэбин Моорукпун диэн. Ол Моорукка мин аймахтарым баар буолуохтаахтар этэ Павлов Павел Михаил Павел Игнатьевич диэн киһини билэҕин дуо? Онтон буола күтүөтүм буола хаалла бииргэ төрөөбүт эдьиий. Аны буолла такаһытык дэстэм. Хаайытта күтүөтүм диэн. Оччо аймахтыы ыппыт диэн буолла. Онтон буоллаҕына курорка сылдьар кэммитигэр кэлэбит барабыт, кэпсэтэбит, литература да киирэбит, кирэбиилэ да киирэбит. Дэгиттэр киһи буоллаҕа кини. Ону дьэ кини баҕайы тутар, мөҕөр-этэр, кириитикэ диир. Ол быыһар буоллаҕына ол мин хоһооннорбун кини хоһооннорун иһин илдьэ сылдьар эбит. Ону хоһоон ааҕар иһин гынар. Мин хоһооҥҥун ааҕар, хоһоон суруйар курахтаах диэн. Ээ мин хоһооннорбун ааҕбатаҕым ээ. Оттон манна суруйбуттан иһин суохтар. Аны дьэ ол Кавказ туһунан эҥин дьэ Лермонтов хайа ыттыбытын туһунан эҥин суруйалласпытын туһунан эҥин хайта да мөттөх ис ис хоһоонноох даҕаны Тылыһа мөттөх хоһооннорбун ааҕан көрдүм даҕаны киһим ахсарбата. Ахсарбата уонна эттэ: «Син мыысыллардаах уол буолан бараҥҥын тылыҥ соҕоон соҕус эбит» диэтэ. Дьиҥинэн тылын соҕоон баҕайы эбит диэхтээх эбит, аны дьэ ол кириитикэтин сымнатан соҕус эбит диэтэ. Дьэ онно мин ылынным, кырдьык оннук Хоһооннорбор даҕаны уонна анараа да хоһооннорбор ити эйэтэрин баар диэтим. Тоҕо тоҕо эрэ диэххэ хоһооннорбун бэйэм дьоннорбор Степан Түрэппиэпкэ даҕаны Рапаэлга даҕаны көрдөртөөбүтүм. Ырыппыт туохтара кинигэлэрэ тэтэрээттэрэ бааллар. Оннук үчүгэй да тиэмэни буотта оҥорбуккун диэн. Эбэтэр үчүгэй баҕайы тиэмэни кыайан арыйбатаххын игин диэн. Итинник оҕус. Ис хоһооно үчүгэй да, тылы-өһө мөлтөх диэн. Онон бу тыл өттүгэр наһаа туохтар эбиппин диэн. Доҕолоннор эбиппин, онон баҕайылар сыттыннар. Туохха бараллар да, ханна бараллар, уокка бараллар диэт. Сол сылдьаммын да кэнники кыһыйдым. Дьон бөҕөлөр, киһи бөҕө таһааттараллар, сырдык кириини үстүүнү таһааттарар игин дьоннор бааллар. Ону ааҕа көрдөхпүнэ, наһаа да үчүгэй уохта кытта таххаллар. Онон бу дьыаланы хаччы быһаарарбыт дии санаатым. Оруобуна ол кэмҥэ хаччылана сылдьамахханараат. Бу кинигэбэр отучча тыһыынчаны ылбытым. Уонна бу суруйааччылар тустунан кинигэбэр култууралар дэлэй дьоннор эмиэ отучча тыһыынчаны биэрбиттэрэ. Уонна биэстии уоннук тыһыынчаны оннук-маннык кинигэлэргэ ылаттаабытым ону уонча тоҕус тыһыынча харчыланаммын дьэ бу харчылар кинигэнэн кэлбиттэр били тыанан киирбит холоругун эрэ тиэрдибиккэ дылы кинигэ таһаарыыта бардыннар кинигэлэрбин туох да диэтиннэр мөхтүннэр да үөхтүннэр онно мин тугум кыһалҕатай бэйэбэр Бэйэм дьоннорбор анаан кинилэргэ подарок оҥорорго анаан туох-туохха диэн аҕыйах экземплярынан таһаарыахха диэн уонна манна кинигэбэр суруйа сылдьабын. Бу киһини ааҕааччы буолбакка бэйэм чугас дьоннорбор сувенир, подарок быһыытынан сыаналыахха баҕарабын диэн. Уонна кэлэн бастакыбын таһаартардым. Иһин сэргээччилэр да бааллар, билээччилэр да бааллар. Онтон дьэ аны туран бу кинигэм буола 100 тыһыынчата ээ 100 устуука этэ даҕаны да үрдээх аҕыйах 15 алта тыһыынча таһаардылар. Самандык буолла атын да кинигэлэрбин таһаартардахпына кыаллыһыкпын быһыылаах үбэттинэн диэн баран бу кинигэлэрбин бастаан астым аны сытыаран бараннар уҥуһаттааҕы таһаардылар Манна наар кэпсээлэр киирэллэр. Кэпсээннэр киирэллэр. Онтон буоллаҕына өҥө сылыгар бу кинигэбин биэрдим бар дьоммор тылга сүгүрүйэбин диэн. Манна буоллаҕына кэпсээннэр буолан баран миниатюралар быыкаайык барыта быыкаайык лоскуй-лоскуй кэпсээннэр. Ону дьэ кинилэр бу сыл тоҕо эбитэ буолла сытыаран бараннар эһиилгитигэр иккиэннэрин бииргэ таһаарбыттара. Так бу кинигэни буоллаҕына туох апробация диэн баар кинигэ дьон хайдах сытарын бигээн көрүү диэн тылбаастыахха сөп. Ол оннук санаанан бу оҕолорго үһүс кылааска аһааталаабытым. Ордук олох туох устуоруйалар баалар манна. Так ол устуоруйалары ааҕаммын ону Кэрэхсииллэр. Онтон ааҕыы туһунан холобура кинигэ манна ампаардаах кинигэлэр диэн так холобур Ойуунускай туох добулла сырыттаҕына табаҕа хадьаайытыгар дьоҕо Киэсэлиин Рафаэллыын онтон да атын оҕолордуун саха-саха Ойуунускай кинигэни аҕалбыт иһин туһунан уонна оҕолорго аҕытаасылар матыыптаах кинигэлэри кэпсээннэри суруйбуппун соччо Балаһаччы ахсарбаттар. Онтон дьиҥнээх остуоруйа киирдэхпинэ аны туран биһирииллэр. Онон икки өрүттээх. Онон остуоруйа өттүн сүнньүнэн ааҕаммын былырыын ааҕымта диэн занятие ыыппытым. Отучча занятие барбыта буолуо. Онно холобура биир тугу биир остуоруйа бөлөҕүн ааҕабын. Ону аата «Под сказки пересказки» диэн. Нууччалыыттан хатаҕылыы сатаан тылбаастаабатам олоҕордук барбыта. Так, үс остуоруйа. Былыр-былыр куобах эмиэ киһи эбитэ үһү. Өссө аҕыйах сыл оскуолаҕа үөрэммитэ дииллэр. Үөрэҕэр быстар мөлтөх буолан, наар кэккэлэһэ олорор оҕотуттан уоран устар идэлээҕэ үһү. Дьэ, ол кыҥастаһарыгар хас уруок аайы, хас сыл аайы баҕар дээн боруобалаан көр ээ, хараҕа кылар буолан хаалта үһү. Оҕолору бэйэлэрин хотор. Аҕыйах оҕо баар буолла эн. Чоку диэн аны. Чоку эмиэ үөрэнэрэ үһү. Үөрэхтэн олох сүрэҕэлдьиир, быһата сырдыктан хараҥаҕа хардыһар эбит. Дьылҕа хаан тойон ону сөбүлээбэтэх. Ол иһин Чокуну Өс хара дьүһүннээбит уонна баҕатын хоту хараҥаҕа дириҥ уу түгэҕэр олорорго ыйаахтаабыт. Бүттэ. Үһүс. Былыр-былыр балыктар тыллаахтара үһү. Киһилии кэпсэтэллэрэ, сахалыы саҥараллара үһү. Бэл билигин сорох учуонайдар суруйалларынан дельфиннэр диэн балыктар кэпсэтэллэр үһү эбээт. Собо эмиэ тыллааҕа үһү, өссө аһары тыллаах, олус этиһик, эбиитин сымыйаччы эбит. Онон кинини атын кыыллар, көтөрдөр бары абааһы көрбүттэр уонна улахан мунньах оҥорон, собону уонна кинини көмүскэһэр үгүс аймахтарын, кэпсэтэр бырааптарын быһан кэбиспиттэр. Соболор онтон да атын үгүс балыктар онтон да тыла суох буолбуттар. Ол да иһин Оҕо саҥата суох турар нэмэликээн оҕону, уруокка саҥата суох турар нэмэликээн оҕону, улахан да киһини дьон собойах диэн кэйэ ааттыыллар. Ситинник онтон аны бэстилиэнэ кинигэбит хаалла. Маны буоллаҕына бу бастакы халааларыгар хаста халааҕа Чөмчүүк саас диэн ити дьиэс саас сааһа, чөмчүүк саас диэн ити чөмчүүк саас иккис бөлөҕүн сааһа, саһарха саас диэн буоллаҕына начальник кылаас оҕолорун сааһа. Ити үс бөлөххө анаан халаа аайы уончалыы, сүүрбэччэлии кыра-кыра кэпсээннэри, уоскуй кэпсээннэри туохтаабытым. Килэттээбитим. Онтон атын салааларыгар улахан дьоҥҥо аналлаахтар, олохпут оҥкуллара диэн, сааһыттан сатабыл дьон диэн, санаа салбырҕастара диэн, спортула диэн, онтон да атыттар эмиэ сүүрбэччэлии игин, уончалыы кэпсээннэр. Кыра-кыралар буолан манна сүүһүнэн кэпсээн киирэ сылдьар буолуохтаах. Онтон дьэ сорохторун ыбай-дабай ааҕыахпын сөп. Ону быһа тардан. Бали бэлиэтэммэтэхпин Таһан ону Таһан көрдө. Ону бу буккур кэпсээн диэн баар. Кыра кылаас үс биэс саастаах. Буккур кэпсээн, оҕолор кэпсэтэллэр. Көр эрэ, ити Микиэйдээх ыттара кэйиик ээ диэн. Иккис киһи, ол Сиэнньэ диэн кимий диэн ыйытар. Ол мин убайым, Чурапчытааҕы эһэм уола дуу, кыыһа дуу. Онтон аны үһүс киһи, самыыр түһэн барбытыгар Эндэлэйкэ аҕатыттан токкоолоор, ити халлаан диэхтиир дуо? Дьэтигирдэ бара турабын. Манныктар элбэхтэр. Ону буолла мин быйыл оҥоруохтаатым төрдүстэргэ. Ону туохтан төрдүс үһүс түрдүү төрдүс сэппэрдэн килэриэҕим. Тоҕо диэххэ миэхэ анаабыт кылаастара төрдүс кылаас. Олорго билигин Налега история сылдьаллар. Онтон маны кинилэргэ Налега историятын хаҥайарга бүтэриэхтээхпит. Онтон иирдэхпитэ бу тылга дьарыгы оҥоруохтаахпыт. Эмиэ кинигэбин бигээн көрөр биһириилэр да биэрээбэттэр дуу. Бу кинилэр сыаллара-соруктара диэн ити оҕолор тугу сыыһа саҥарбыттарын да көннөрүөхтээхтэр. Ол аата кинигэ сылга дьарык буолуохтаах, тылга дьарык. Ону кинилэр тылларын сайыннарыыга ону көмө буолуохтаах диэн былаанныбын. Ол иһин итинник туохтары. Онтон дьэ атын үлэлэр диэҥҥэ баҕар киириэхпин сөп, үксээтигит дуо. Ону бу мин маҕан эппитим курдук бу музей туһата суох музей буолбатах, туһана туһанылла турар музей диэн ону туохтуубун, дакаастыы сатыыбын. Онно дьэ тугу кобра этэҕин диэтэххэ маны аахпаппыт, хайаабаппыт, салгыыбыт. Онно билигин бу Яков Иннокентий Яковлевич диэн саха тылын бастакы учуутала Сэлиэнньэлэр учууталлаан баран түөрдүөн биир сыллаахха баран сэриигэ баран баран түөрдүөн икки сыллаахха взвод командирын сэриилэһэ диэн өлбүт киһи бэйэтэ баарыгар аара диэн ааттаан хоһооннорун хомуйдугун бэлэмнээбит эбит. Ону ол туохтара аймахтара сылдьарын эмиэ биир аймахтара Пелезиков буоллаҕа буолуо Нөҥүрэп диэкилэрбит, ону Нөҥүрэп көрөн баран наһаа улахан талааннаах киһи өлбүт эбит диэн оннук ааттаан эрдэ умуллубут талаан диэн ааттаах ыстатыйалаан биэс алта хоһоонун таһааттарбыта. Онтон көрөммүт, бу киһи маннык киһи баар эбит диэммит, дьэ ол тугу хомуурунньуга ирдэһии буолла. Ону Лэгэнтэй Суосун ол Якоптартан булан аҕалан миэхэ биэрбитэ. Ону рукопись буоллаҕа дии. Ону мин дьэ массыыҥка бэчээттэтэн бараммын баһылыкпар биэрбитим быһаймаҕын кинин таһааттар диэн таһааттара илик. Эмиэ итинник Николай Григорьевич Кононов диэн били маҕан консультант киһи диэбитим дии. Ол киһи эмиэ үчүгэй баҕа хоһоонун суруйар. Ону эмиэ хаһыаттартан хомуйан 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 ити Сокольников кэлэн курдук эмиэ отучча хоһоону булан эмиэ маҕар Атласова диэҥҥэ биэрбитим эмиэ таһааттара илик. Ити эмиэ бэйэм үлэлэрбэр киллэрэбин. Онтон билигин буоллаҕына Дмитриева ити туохунур библиотекаря кыыстыын Михайловна. Көмөлөөн саха тылын уонна төрүт культура учууталлары көмө пособие диэн ааттаан кинигэ оҥоро сылдьабыт. Тэҥинэн компьютернай өттө техническэй редактирование сылдьар. Ол кинигэ таҕыстаан эмиэ туһалаах кинигэ буолуон сөп этэ. Онно туох киирэр диэтэххэ, холобура, бу суруйааччылар киирэллэр. Бу кинигэ сүнньүнэн киир. Саха суруйааччы, нэһилиэк улуус суруйааччы диэн. Ити сүнньүнэн киирэр. Манна баар суруйааччыларга барылара эмиэ туохтары цитатары кэлэр эбит. Уонна төрүччүлэрин кэлэр эбит. Так, тоҕо? Онтон ааптардарга буолла барытыгар буолбатах аҕыйах ааптарга чэ үс күммүттэн бииригэр да хонук баар. Так, онтон аны бу Мэҥэ Хаҥалас олоҥхоһуттара диэни таһааттарбыппыт диэн. Инньэ буоллаҕына аҥардас Мооруктан сүүрбэччэ олоҥхоһут баар. Уонна аҥардас Бэрээдинэттэн 11 олоҥхоһут баар. Онно олоҕуран Маҥкы диэн киһи олоҥхотун олоҥхотун оскуолата Моорукка баар эбит диэн оҥоробут. Онтон Табаҕа уолуттан суруй олоҥхото диэн этэ, оскуолата диэн этэ. Ону мин уларытабын Кылыс Байбал оскуолата диэн. Тоҕо диэн кини эрдэ саҕалаабыт уонна сааһынан да аҕа киһи. Онтон ордук гынаммын уонча оскуоланы буламмын олу Төҥүлүттэн, Дьаҥхаарыттан, Өлөчөйтөн, Өлөчөйүн буотах Бүтэйдээхтэн, Тиһэттээн уонча оскуоланы аҕаламмын ол оскуола олоҥхоһуттарын туһунан эмиэ цитаталар уонна ол олоҥхоһуттар бөлөх Ол бэрээдиннэ биир таблица киирэллэр. Төрүччүлэрин оҥорон килэрин өтүөрэбит. Ону ол төрүт культура даҕаны, учууталлар даҕаны, саха тылын учууталлар да иһин көмө буолуон сөп этэ. Итинник үлэлэр ыыталлар. Аны музей материалларын туһаныы диэҥҥэ бэйэбиттэн ураты ити бэйэм, бэйэм уонна бэйэм кыттыгастарым үлэлэрин ити бэйэтинэн кэпсээтим. Бэйэбиттэн ураты холобур улуус нэһилиэктэригэр Отучча нэһилиэктээх буоллахпыта 16 сэттэ нэһилиэгэр төрүччүлэрин таһаарбыт кинигэлэрэ бааллар. Музейга сыталлар. Ким бэлэхтээбит, ким атыылаабыт, онно арааһынай. Онтон саха кинигэ баар. Ол кинигэлэргэ түс да барытыгар бу Поломика Сапрасимов так материалларыгар олоҕуран эбэтэр кини көмөтүнэн, эбэтэр кини сүбэтинэн эҥин диэннэр барыта суруктаахтар. Оннук 15 кинигэ баар. Онно хаама улахан сыаналаабыт Егорова Ариза Захаровна диэн. Тыллыма төрдө-ууһа диэн үчүгэй баа кинигэлээх олох олохтоохтор барытын хаппыт, туох да алдьархайдаах үлэ. Ол кинигэ таһыгар суруйа сылдьар. Кинигэни сүрүннээтэ краевед учуутал Апросимов А.М. диэн. Ол мин буолабын. Итинниктэр ити элбэхтэр. Аны иккиһинэн бу Аҕа дойду сэриитин туһунан кинигэ таххыбыта дии. Уонна Айаан туһунан эмиэ кинигэ таххыбыта дии. Олорго биһи материаллары эмиэ киирэ сыталлар. Олор туох моорук нэһилиэгин сырдатыы быһыытынан. Так, ону ити ыстатыйаны мин суруйбутум уонна кинигэ таххыбыттара. Онтон бу Аҕа дойду көмүскүүр сэрии диэҥҥэ 15 сыллаахха таһаарыыга ити Моорук нэһилиэгэ диэҥҥэ аллара өттө сурулла сылдьар. Ити тугу диэн бу нэһилиэк тугун тугун диэни салаатын сири туох бэчээккэ бэлэмнээтэ диэн. Так уонна Билин интэриэһинэ баар. Мин вырезкалары наамыйабын. Так, это стеллажтар маны тардардаахтар бааллар дии. Олорго барыларыгар төрдүөнчэ стеллаж буоллаҕына аҕыс уонча паапкаҕа это букаҕа барытыгар толору кэриэтэ стелла туохтар вырезкалар. Ол вырезкалары мунньан-мунньан бараммын кимиэхэ биэрбитим. Никанороваҕа. Ониконорованы буоллаҕына нэһилиэктэргэ таххаппыт. Кимиэхэ биэс, кимиэхэ уон, кимиэхэ икки үс буолар буоллаҕа дии. Ону син кинигэлэри көрдөххө, онон-манан көрдөххө туһаммыт курдуктар. Онон манна эмиэ музей материала аппарасымат буолбатах, музей материала көмөлөөх диэхпин баҕарабын. Аны туран туох Соколов Моорук туохтарын туһунан оскуола туһунан суруйааччыларын көрсөн маннык буклеттары таһаарабыт. Биэс-алта буклет таххыбыта буолуо. Ону биллэн турар эмиэ ол улахан кинигэ диэҥҥэ бэлэм тиэкистэр бааллара барыахтара эбитэ буолан баран эбии материалым кыайан оҥоруор таҥаска кыаҕым суох Бииринэн көрөрбүнэн мөттөхпүн, иккиһинэн доруобуйа да мөттөөн эрэр, эбии үөрэхтээн киирэн биэлэр санитарнай барабыт дии. Онно сыл аайы тутуһуу оҕолор, ону дьиктитэ диэн сыл аайы атын-атын дьээҥэн аһынан тутуһаллар. Ол аата мин наһаа улахан ыарыһах буолбатах эбиппин. Ол гынан баран элбэх ыарыы баар эбит, хаһан этиэн охторуохтара буолуо диэн дьаахханабын, ол иһин итини күлэҕэ кыйсыбэппин. Онно холобур уһуннук үлэлээтэхпинэ, холобур уһуннук дуобаттаатахпына даҕаны, уһуннук телевизор да көрдөхпүнэ дабылыанньам таххар. Икки сотукка тиийэ таххар. Онон ити улахан үлэлэртэн. туттанабын. Дьэ, күндү Аполлон Михайлович биһиги эйиэхэ сылдьан сүрдээх элбэҕи биллибит, иһиттибит, билбэтэхпитин биллибит. Уонна оттон сүдү сүҥкэн улахан элбэх үлэ оҥоһуллубут диэн биһи көрдүбүт. Онон инникитин биһи баҕа санаабыт диэн бу эн үлэлээбит үлэҥ холобура ыччаттарга, оҕолорго хаалан хааларыгар бэйэҕэр эрэ эн үлэлээбит үлэҥ туһунан биир улахан кинигэ тахсара буоллар диэммин баҕа санаалаахпын ити. Онон уопсай сүбэннэн нэһилиэк онно кыһаллыан сөп этэ диэн саныыбын уонна оттон эйиэхэ бүгүҥҥү бу биһигини кытта истиҥ кэпсэтиигэ сүрдээх улахан барҕа махталбытын тириэрдэбит уонна доруобай буол, этэҥҥэ ыһырыт, барыта этэҥҥэ буоллун. Дьэ,